En attendant que la viande disparaisse de nos menus, ce qui arrivera un jour, hein, c'est ce que vous prévoyez, il est évident qu'une avancée majeure pour le consommateur consisterait à imposer un étiquetage sur toutes les viandes et les produits d'origine animale afin d'indiquer les conditions dans lesquelles les animaux ont été élevés et abattus. Comme pour les œufs, qui sont aujourd'hui divisés en 4 catégories qualitatives différentes, il suffirait de déterminer des codes avec des chiffres, des lettres ou des couleurs pour distinguer les élevages les plus industriels des plus artisanaux. Ça paraît assez facile finalement à faire. Non, c'est très facile dans les faits, mais bien évidemment, les gouvernements s'y opposent fermement, parce qu'en fait, les gouvernements sont alliés avec les lobbies de la viande. Parce que Vous donnez même l'exemple des cigarettes. Hein. Si on mettait sur les emballages de tranches de jambon, par exemple, des images aussi terribles que celles qu'on voit sur les paquets de cigarettes, ça nous ferait renoncer. Oui, moi je propose qu'on mette sur tous les paquets de viande, on mette d'abord la photo de l'animal avant qu'il soit tué, pour bien se rappeler que c'est un animal, parce que vous remarquerez quand vous achetez des tranches de jambon, souvent il n'y a pas l'animal, il y a une photo de la tranche de jambon, mais il n'y a pas la photo du cochon. Dans les pubs d'ailleurs non plus, souvent il n'y a pas les cochons. Donc une photo de l'animal vivant, et puis ensuite une photo de l'animal à l'abattoir. Et pourquoi pas une photo de l'animal pendant qu'on est en train de le découper, etc., etc. Pour qu'on se rende compte réellement de ce qu'on est en train de faire lorsqu'on mange de la viande. Parce que si aujourd'hui l'industrie de la viande tient encore debout, c'est parce que tout est fait pour faire oublier au consommateur ce qu'il est réellement en train de faire. Alors il y a quelque chose qui m'a beaucoup amusé, évidemment, je reste là-dessus, c'est sur la viande et les étiquetages. Et pas seulement ça, sur les images qu'on vous montre quand il y a un documentaire, ça s'appelle ce chapitre Contes de fées du dimanche après-midi. Vous dites l'image est soignée, la lumière est douce, les commentaires sont murmurés par un acteur connu qui vous montre effectivement un éleveur avec sa truie, un autre avec ses chevaux, et tout ça est bucolique et on voit jamais évidemment ce qui arrive à l'animal à la fin du documentaire. Non, je crois même que le commentaire dit quelque chose, comme puisqu'à la fin ils sont envoyés à l'abattoir évidemment au bout de quelques mois. Et on les a suivis dans ce documentaire vraiment de manière très minutieuse. On voit que les éleveurs leur donnent des prénoms, on les humanise. Le poulain s'appelle Espoir, et ce bel Espoir de 60 kilos n'aurait jamais vu le jour sans l'aide mécanique et sans le dévouement de Monsieur Parent. Oui, voilà. On nous présente vraiment les éleveurs, finalement, ce sont vraiment les bonnes âmes qui permettent à ces animaux non seulement de naître, mais ensuite de vivre une vie extrêmement heureuse. Et puis, bizarrement, ce film-là s'arrête pile au moment où ils partent à l'abattoir. Le mot abattoir n'est bien évidemment jamais prononcé par le commentaire. En Auvergne, 80 vaches de salaire, elles ont un numéro, mais l'éleveur, Monsieur Fabre, appelle chacune d'entre elles par son prénom. Ah oui, c'est comme ses enfants. Je crois même que c'est dit à un moment. Je crois même que dans le commentaire, ils disent il s'en occupe comme il s'occupe de ses enfants. Sauf qu'il oublie de dire qu'aucun parent n'envoie ses enfants à l'abattoir. Aucun parent n'égorge ses enfants, ou alors ça va dans les tribunaux, ça fait un fait divers. Toujours le commentaire, Jojo le cochon, qui pesait 40 kilos à la naissance et qui tenait à peine sur ses jambes, entame désormais avec ses compagnons un nouveau cycle de l'existence. Un cycle qui les emmène dans le murmure de la nuit vers un destin personnel plus ou moins long. Non, mais il y a un acteur qui a accepté de dire ça. Si, je sais qui c'est François Morel. Ah, c'est François Morel. Ouais. Comment il a osé accepter ça? Mais parce que je pense qu'il fait partie de ces gens. Vous savez, aujourd'hui, on a des tas de gens qui sont... J'aurais misé sur Pierre Arditi, moi. Ça aurait pu. Vous mettez pas le nom. Non, je ne le mets pas parce que je ne voulais pas l'attaquer personnellement. Et vous voyez que j'évite de le faire. Donc, non, mais en plus, j'ai absolument rien contre François Morel, mais il fait partie de ces gens qui, je pense, aiment les animaux. Voilà, il ne s'agit pas de dire ceux qui mangent de la viande n'aiment pas les animaux, ceux qui soutiennent les élevages n'aiment pas les animaux. Il a dû se dire, comme ils sont allés filmer dans des petits élevages familiaux, il a dû se dire, finalement, ceux-là, je peux en parler, parce que là-bas, les animaux sont beaucoup mieux traités que dans les élevages industriels. Sauf qu'il a oublié que ça ne change strictement rien au sort final de l'animal, qui est tué extrêmement rapidement. Léa Salamé. Émeric, il est très intéressant, votre livre. Il est très intéressant parce qu'il nous questionne, parce qu'il questionne sur un sujet qui avance, où on avance, où je pense qu'on va dans votre sens, la société. Il le reconnaît d'ailleurs. La société va mieux. Vous voyez, on a déjeuné, Laurent Ruquier et moi, on a passé 20 minutes à parler de la viande, lui voulant basculer vers le végétarisme, moi me tâtant un peu. Je pense qu'on a tous réduit notre consommation de viande. On est tous en train de prendre conscience, en voyant les images d'abattoirs, en voyant... aussi très égoïstement quand on nous raconte que c'est pas bien pour la santé. Enfin, toute une série de choses. En tout cas, cette viande de merde qui ressemble pas du tout à un jambon, il faut l'oublier. Le problème, donc, mon ennui, donc, je trouve qu'il y a plein de choses intéressantes. Il est documenté. Vous avez eu raison de prendre votre temps pour écrire ce livre-là. Il a raison, Laurent, de dire que c'est une Bible. C'est vrai qu'il est très fouillé et très documenté pour qui est intéressé par le combat pour la souffrance animale. Et plus généralement, et pas seulement, et sur une vision. Oui, parce que ce qu'il faut que les gens sachent, moi je le sais parce que je travaille avec vous, c'est que Émeric Caron n'est pas seulement défenseur des animaux, c'est avant tout un humaniste et un droit de l'hommiste ou un défenseur des droits de l'homme pour ne pas... Et c'est ça, c'est-à-dire que c'est votre combat pour les humilier, pour ceux qui souffrent, etc., c'est vrai. qui va de l'homme
votre combat pour les Palestiniens ou d'autres peuples ou aux animaux. Parenthèse fermée, maintenant 2-3 questions quand même, parce que mon souci, c'est que quand même à des moments, et je l'ai dit à Laurent, je vous le dis, quand même à des moments, vous êtes tellement redondant et tellement radical dans votre pensée qu'on a envie de fermer et de prendre une côte de bœuf. Donc c'est ennuyeux. Mais vous savez que, si je peux me ennuyeux. permettre, Léa, je crois, là, vous êtes un peu écolo et ça me plaît beaucoup car vous recyclez les arguments. Et ça, j'aime bien. Parce que, Je sais qu'il va dire, je dis la même chose à Vous avez dit Gisbert. exactement la même chose à 2 personnes qui étaient venues présenter un très beau documentaire ici même. Parce que j'avais dit la même chose à Gisbert, je me recycle beaucoup. Voilà. alors. Et Ah, vous c'était avez dit le film de Dion avec Demain. Mélanie Laurent. exactement. Et je crois que vous avez exactement la même phrase. Mais Changez c'est les la fiches, vérité, Léa, la vérité. Parce que celle-là, Alors, elle est le utilisée. radicalisme, pourquoi le radicalisme? Parce que quand même, et vous l'avez commencé au début, vous avez commencé avec le il faut, on doit, etc. J'ai dit qu'une fois et je me suis immédiatement repris en C'est sachant vous. que ça me serait Oui, mais reproché c'est- dans la oui, seconde. Oui, mais c'est écrit dans le livre. C'est écrit dans le livre. Nous ne devons plus manger d'animaux, ni les enfermer, ni les torturer, ni en faire Ah oui, ça commerce. c'est vrai, je l'assume complètement. Les humains sont des animaux. Il n'y a qu'une différence de degré, pas de nature. Globalement, ce que vous dites, c'est se battre pour les droits des femmes, le droit des noirs, le droit des homosexuels, c'est la même chose que pour se battre pour les droits des animaux. Ce que vous Se battre dites, pour les droits des animaux, c'est une continuité de tous les combats que oui, vous mais avez c'est cités. la même chose. Parce que C'est la même continuité, c'est la même logique. Est-ce que C'est se tout- battre pour les plus faibles, ceux qui souffrent, Est-ce ceux qui sont exclus que- de la sphère de considération Est-ce morale. que toutes les espèces se valent? Alors, j'explique. Dans le livre, de manière très claire, je pense que c'est écrit qu'il n'y a pas d'ambiguïté là-dessus. Se valoir, qu'est-ce que ça veut dire pour vous? Est-ce qu'un humain égale un cochon, égale un singe, égale un moustique? Comme je l'explique, le fait que nous Vous devions... pourriez même ajouter égal un arbre, égal une pierre. Non, parce que les végétaux. Oui, non, sauf que les la pierre n'est végétaux- pas, est pas les une végétaux entité, ne c'est sont pas du pas vivant. Et quand même, tous on fait partie. Non, ce que j'explique, c'est qu'on est tous C'est intéressant constitués. aussi hein, dans le livre. Oui, ça c'est quelque chose qui me paraît absolument essentiel. C'est-à-dire que j'explique que tout le vivant, tout ce qui constitue tout le vivant, est constitué exactement de la même manière, c'est-à-dire par les mêmes atomes. Ensuite, il y a des constructions, même de squelettes, qui se retrouvent parmi tous les mammifères. On est tous nous-mêmes. Nos premiers ancêtres, d'abord on vient des végétaux, nos ancêtres étaient des végétaux. Et je poursuis ce que vous dites. Vous écrivez même, seul un coup du sort nous a fait naître humains. Hein, Ouais. nous réalisons tous parfois l'expérience de pensée consistant à nous imaginer dans le corps d'une vedette ou d'une personne en vie. Ah, si j'étais né Madonna, j'aurais une belle vie. Mais en fait, on aurait pu naître Ça, rat, chien, chat, cochon ou vache. Ça c'est un point essentiel effectivement de ce à quoi je crois, mais on peut ne pas être d'accord avec ça. J'appelle ça le hasard de l'incarnation, c'est-à-dire que ce qui fait que nous sommes des témoins de la vie, ce qui fait qu'aujourd'hui je peux vous parler, c'est que j'ai une conscience. Cette conscience est portée par un corps. Or, c'est le hasard qui a fait que notre conscience s'est incarnée dans le corps de Yann Moix, le corps de Léa Salamé, mon corps, le vôtre. Et je dis donc que l'esprit, la lumière qui nous a éclairés, qui nous permet d'être un témoin du monde, cet esprit aurait pu s'incarner non seulement dans un autre être humain, mais également dans une autre forme de vivant conscient. La Donc, probabilité un animal, que nous un naissions insecte. dans l'enveloppe d'un humain plutôt que dans celle d'un insecte est 10 fois inférieure à celle de remporter le jackpot du loto. Oui, parce que sur Terre, il y a 200 millions d'insectes par humain. Donc si on prend que les insectes, on considère qu'on avait une chance sur 200 millions de ne pas naître insecte, mais plutôt humain. D'accord. Or, pour gagner les 6 D'ailleurs, numéros faites même du loto, c'est une chance sur 19 millions. Vous faites même du Yann Moix, hein, page 78, quand vous écrivez. Ah oui, oui, ça c'est du Yann Je Moix. sais comment je dois le prendre. Vous avez compris d'un point de vue purement mathématique, la probabilité que nous existions est proche de zéro. Une chance sur des milliards, des milliards, des milliards, et vous mettez des milliards sur une page entière. Ça, c'est ce que j'appelle du Yann Moix. Il en est capable aussi de faire ça. Léa, C'est la continuez. même chose aujourd'hui d'être humain et d'être un moustique. Est-ce que tout se vaut? Un antispéciste qui s'appelle Peter Singer ou Singer. Peter Singer, qui est vraiment la référence, c'est celui qui, en 1975... Eh bien, vous dites que vous êtes en désaccord Pardon, je termine avec juste lui. là-dessus. Oui, oui. Parce c'est que- lui mais qui a vraiment expliquez-moi sur ça, lancé c'est ça ma ce question. mouvement. Pardon, Léa, je vais juste Ouais. expliquer ça pour ceux qui nous écoutent. C'est la référence, vraiment, Peter Singer, sur l'antispécisme, même si je vais plus loin que lui. Ouais. Lui, il dit que toutes les espèces ne se valent pas. En gros, Tout à fait. et il les distingue En fonction des intérêts à En vivre. fonction Il appelle de- ça des intérêts et, de à ses vivre. et des capacités mentales. Notamment. Notamment. Lui, C'est-à-dire c'est qu'il plutôt- estime, si j'ai bien compris votre livre, mais vous l'expliquez mieux que moi, il estime qu'il vaut mieux tuer, si on est obligé de tuer Ouais. entre un cochon et un handicapé mental humain, il vaut mieux tuer l'handicapé mental humain. Il s'interroge sur la qualité de vie et sur la capacité à faire des projets, etc., à avoir une vie riche de chaque individu, qu'il soit humain ou non humain, puisque les animaux non humains sont également des individus. Et Et vous il dit, écrivez- et il dit, Ouais.
Et j'en arrive au passage que vous C'est citez. contrairement à lui, donc contrairement à cet homme-là, moi, Émeric Caron, je ne pense pas qu'il y a des vies qui valent plus que d'autres. Alors, j'y C'est arrive. ça qui me chagrine. Et il va donc effectivement. Ça vous chagrine? Pourquoi? Ça Mais fait non. mal à personne de dire ça. Donc, Ça me je dis chagrine. Ça non. fait pas de mal, ça me chagrine. J'appelle ça. C'est là où m'interroge, moi, j'adhère pas, je trouve quand ça je dis qu'il y a radical. pas- Parce que pas moi, je une trouve vie- que je vaux plus qu'un moustique. Ça, globalement.